Hello, ngailut umtah ka nam mite ho jouse, tunin jong ka koma hung tou sopinu jong hi, tuchung igal uva aloipa thina toh hijeh chun phat chomcha hijongle kihoupi ding deisahna chu tuna hi ama koma kikalsong a, hung kihoulim ding kahi lhonin, hijeh chun tunia jong hiche apat apat a chaina chan ana ve a, ana ngai dingin temna kahin nei ahi. Tuhin sopinu toh hin kihoulimna kahin nei ding ahitai. Hung upi le na, masapen in salam bol hitin na. Kipa min, tunia hi Pathen in damna eipen, nang toh kihoulim ding ti hi sot tahpi a chu ana kigel hitai, hijongle Pathen lungsetna jal in tunin nang jong Pathen in tahsa damna napeh a, kei jong tahsa damna eipeh a, kihoulim thei jeh masapen in Pathen thangvah hitin na. Ipi le tunia hi nang loipa chu hiche Meitei gal a adeh a Singjamei incident ti tautin, hichea chu ana ngollim ahin. Hiche thusim dolpa hi tuna hi nangin jong apat apat a chaina chan nahin sei a. Chuteng le hichea kona hi inam mite hiche thusim pa het ding hi deisah jeh a chu phat chomcha jongle kihoulim ding deisah ahin na. Ipi hile tuhin hiche jouse hi thusim iche masang in na, nang hin, nangma mimal kiphonna na nei in lang chuteng le chun hichea kon chu thusim chu ana lut hite o. Kei hi, kei le ka min na Niamjahat kahin, ka jipa chu Thongjathang. Ka chate hi kum ahin numei ni pasal li kahiuvin. Moreh ho na, ka kho chu Moreh ahin, Chavangphai, ahivang tua hi, tu le tu hin Sangaikot a ka um in. Henge, kipa mi chu nangma mimal kiphonna chu ichan chu nahisah hitin na. Ipi le seima banga chu, na loipa hi, thusim ho hi isei teng jongle hin, lainat um jin na, ahijongle hiche hi, tunia hi, nam sung uva, adeh a, khangthah te ho hin, chukit teng le, minu mipa te ho hin, ahet teng le hin, ipi hiche thusim tabang a mang lou ding ahin na. Hichun tuhin, seima bangin chun, na loipa May 3rd na pat a, tuchan geiya na, ahilou le, athi dan, athusim pa hi nangin, akicheh thei pen hin sei nang na, chuteng le, thudoh ho hi, aban ni chan che kit hite o. May date 3 nia hin na. Kei hi, kei ang hi adamlou, Moreh a pat na, ka jipa in phai a, jan dinga hei poh hin na. Phai hospital a chu ka pa hi ICU vat na ana um ahitan. JNIMS a chu ka lhun u, kei date 3 nia hi, ka kivet, ivetsah u na, CT scan ho ipi ham ka kilah, ani lhah na hi, ka kichai. Ka pa chu chunia halal na. Athi ding tabanga, athi ding dinmun a hi um ahitan. Pung 3, pung 4 lah dunga hi, ahinkho ni bei tan na. Chuva hi, date 3 nia chu boi, akipat ni ahi kit in na. Ka pa hung thi toh ahile keiho hin, hai, ipi hoilang isuh diu tam, ipi ti ding tam ta hi, boi kipat toh, a in langa hi podoh gang ding, ambulance kou ding ati, ka u te hon na. Ambulance chu ahin kou le, pung 6, pung 7 lah chu phai sung hi hung ha boi kit ta. Ahi ti phat na chu, chomkhat hung ngai u te atiuvin na. Ambulance te ho chu che pai ding nom lou, pung 10, pung 9, pung 10 lang le che nau te ati jeh chu. Ka hung ngai u. Chomkhat jou a che tau te ahin tiu na. Ka hung kipat doh ta chu ka hung un le, phai sung Singjamei a khu na. Meitei hon in ana dimset tau na. Mi pum dim a ana dim u. Hei mi a, lamlen lah jouse. Che supermarket lah hi chun na. Ini tin dan u hitan ka, kham vin e ahin ti. Chuva chu ikham u. Driver pa chu adoh le driver pa hi. Apet pet na chu sial doh ham ipi ti ham na. Ihet talou keiho chu ambulance chu songa ase tau na. Ahita chu sugenthei u ahile na Aadhaar card nu in vetsah uvin atin na. Ahi ka nu hin ladoh ka got le ka naopa hin na Thangneo hin ladoh na hi ne atin tin le. Chuva Thangneo chu ipi ti window koma tou jeh chu na ka naopa chu. Akai lhah u chu, akai lhah uvin tin ahile, asakhao ho chu bep Aadhaar card amu tau na. Aadhaar card na chu mi Haokip kijih a chu amaho chun. Akihol hol chun na. Kihol hin tai Haokip mi. Ahi mong mong tai tiu ta chu. Chuva pat na chu sugenthei u na. Hei, asonga hin siau le, glass ho chu ahung khih le. Ka nu ho jong na, luchang lah hoilai lambil ho eihang chu. Glass halin ise kha na chu, ithi um ta na, ka nu jong chu, athisan long ta. Chuva, ka jipa, Chu ei chu damlou kihi jeh a na. Chuphat chu kajipan kon in ne, dahdoh hih ne ti kiang chu kakon chah hi kanu hin, ipi hile. Tunin lai sohcha na dom pon. Pathen bel u tin na. Taona kiman u te atin tin na hile. Ma chu kabon uva katao hi. Katao le chi. Meitei ho vang chun gari puma hal de tiu hi chu. Chuva chu i kihal lha popo le kei chun la. Keini hi la kani tah hana na. Chulai a jao kahi tan. Chuva hi i hal lha diu chu. Kagel le ichate ve ding la um talou ding na, ini a la kithi ding. Ipi hile Pathen kom bel a na. Tao ding hi Pathen in thil jouse bol thei e ta chun. Katao u hi vin tin ahi na. Chomkhat jou a ahen lang ho hin i kum lhahsah diu hi anti chu na. Hiche asei masanga vang chu kanaopa u Thangneo hi akoi lhah uva chu kahet talou piu na. Ipi alo jong kahet lou kei chun. Akai lhah lhah uva athi ahitai na. Atha ti de diu ahitai, umchan dan a chu kahet ni chu. Chuva hi kanaopa la hing tapon tin tao. Ilunggel imacham ta hi athi ding bou uva chu kigel hin na. Chomkhat jou a hi an nungsot lut kit u chu Thangneo kanaopa hi an sot lut kit u hin tin na. Gari jong chu atolsah kit u dada na. Katol thei poi tin na, tol de tin tin. Chuva gari a an tol kit chu liang khatvei lhua kha lhompi ti ham kalian jal u na. Chuva an kham kit hin le. Kabon uva ta chu kaumna vang kim talou kahi, kalian lha. Nunga na chi Meitei kikhai hong chu khel ha liu dan hin dang lunghan kit u na chuva chu. Hoitah a hung kipan kit hung lunghang chi u ta chu khi loi am phat uva chu. Chu hi khat chang hin hoilou diu hi abon a tha chai dei ve atin. Chuva chu athi dinga chu kichu kigel gel chi. Kanu, chomkhat jou a, i kum lhahsah chu hung kum uvin atin tin ahile. Kakum lhah jou uva hi. Kapa long chu kajipa le na. Kanu chu an dop lhah chu. Adop lhah lhah hana hung. Kajipa chu ata chu Meitei ho chu kichu tho jing u na. Pasal ho loi chu. Akichu tho phat kei hin kahung kum lhah sandal da kibut talou ma kichai to kadir bou si chu kakimat kha an na. Kahung kum lhah lhah chu, akikah uva chu kalhei intin. Kalhei intin mun khat hi kalhei lut ni chu, gate khat ni kihong na, gate ni khat kalhei lut intin le. Chuva chu hi, chuva kalhei lut kit jong le lai jong hi, kithele min imu ponte kati kit na, lamlen lang chu aum de kati kit. Kahung nunglhei le kajipa ta, adal le leu chu kamu kit na. Chuva hi, chu kamu kit phat na kahung nungjam le. Kahung lhei, kahung nungjam a hi ka unu, ka unu ang jao hi chu, kei chu na, ka unu numei nu chu. Ama, lamlen a chu avo u na. Ana vei man u, ana kap ta kato kit. Ka u chu kalhem nge kati kit le, chang chu kakichat kit na. Hita chu, ipi hile kati intin, kahung doh na mun mama chu kanung lut ni chu, kanung lut ni tin. Hilai mun a chu. Ipi hile lai mun a hin. Chomkhat kisel ta di tante ta hi, Meitei ho in mama hin na. A in nu pe uva chu kache phei kit a jong chu kakichat kit ni tin, ale thil bathroom lang kai kache kit ta chu. Ta chu kakisel son son hin, kanu hin. Che ro ta hih in hung in kei kiselna, kei umna in hung in atin tin na. Hiva chu imu le tha kit diu hi kati kit na. Hithei thei in um u hite, khat beh ihin doh uva na. Ahi jong le apha e. Ni kati tin ta chu ka unu le ka u umna chu kache talou, kachanga kakisel hi kei chu kakisel in tin le. Jingkah a hin na, khovah kia chu ka um chu chulai mun a chu, thokang la hat momo na. Nam la nam sikhet na hi banga chu. Chuva chu, taona puma chu na, khovah kia chu. Kicha det det a husa nu chu lamlen pam hin nalai in na. Kija ji hi chu, thala gin le na. Kicha na chu kidim lha jing, jingkah a hi in nei. Ti hin gate kot hi ahin hon chu. Ahin hon a hi kiang hin. Anung lut lut le vang chuva hi kajam doh ding, ka u te ho na, ho kiveng na, ka u nu te in beh hi, kakihol doh de heta hi. Chulai gate na hung hon in nei nun ache doh doh a hi, guhthim cha kahung doh na, kathim vet le in lang, in kot na lut lut na hi kahung doh chu a gate va hi kahung doh in tin le, lampia chu katin. Gate kahung doh le, lampia chu, Meitei ho dimset kit te lamlen la chu. Hiva chu kiche da hi, kiche lou dam ta kakigel kit. Ipi hi jong le ta hi. Pathen in na. Ihuhdoh nante ta hi. Kiang kiva chu pon chu kan kikhu chu kahung le. Khat chang vang idon hi ve. Pathen in eiumpi hin tin na. Kahung le lampi kihet talou. Hoilang chu kiveng jong kihet kit talou. Kahung kinungle kit hilai pat kakitha pat kit, kanung che kit chu. Kache le khovah chu kahung chu pung 9 lah ham khat na ho kiveng ho kakalhun chu. Kalhun le ka u teni hi ti javal ka u Mangboi le ka u Hoinu kom kakalhun na. Ipi ta tu ta chu vang hung vah lut him te te na hi ka u te ho ka u, ka nu te ho hi. Jana hi, Kapa kapoh u, ambulance a kapoh u chu hiti tin boina katoh uvin tahi amo hi ipi ti tam phone eibolpeh kati chu. Phone la khat chan kichai talou, phone jouse la muna chu kidalhai phat na chun phone bolpeh kati le ama hin ka upa, ka u Ngam in langa chu abol na. Ahin bol in tin ahile. Pathen in aumsah ne, hiche adang dang kanu ho Thangneo ho loi chu mun khat na na. Army hon, amaho umna chu hoilai pen, second MRM hoilai umna. Khat na aumsah tauve, abon uvin aumna ni tina ahivanga, kajipa thi hi seipeh hih uve. Ahet nu hita chu ahivang na. Hiche chu seidoh hih in atipeh u ham ahivang. Kei chu kalungthim, kalunggel a. Ahing dinga kakoi lou pi am chan abol u chu kamu man in na. Kamu man jeh a chu ken ahing dinga kagel talou. Ka unu hin kadoh. Ahile Ngaibempa lam hi o kati le. Hospital, amang chu akisukhan hospital a na. Phaisun hospital a um a eiseipeh hi chu. Ahivang kei kalungthim lou kitha kihou jiuvin tin kei chu. Seidoh hih in itipeh um kanunga ka u, ka u hoi nun nahet nam ati le nakihou, naseidoh lou vang kahe e kati chu, kalung in na, ahe, ahe hoi se le kati tin le. Chua, amona kahung lhailut, chomkhat ka um kit u, kei ka hoi nun tisa um na, kisil lha ne glass toh pipe hoi lang lang, ipi tin hi mi tin tin, kasei ang kasei ta, thei talou pi ati chu, amona chu, ham na ham thei lou a na. Hiti chu kamin deidoh vang a chu hi, kisei thei talou, ipi pi la kisil lha tante, ka kisil lha chai le. Hou kit ve ahung hal kit u na. Houvin hoi ahung, houvin hoi ahin hal tau chu ka, amaho in koma chu kajam lut kit u. Chua chu, thal ahung gin le ipi pi. Hei, hibang siang so in hung kihal phat na chu che, ken kei hin. Ajan la la, ahung hingdoh ahung suhchat dan a kima tu, tua hi vang hi kasuhchat lou ding ta ti ho kakigel chu. Tu chunga vang hi kithi. Hi hinkho kichai lou le, akichai ding momo a um kahi ta e, katin tin kakigel lai vang. Ipi hi le taona mang u te atiu na. Katao he hi le chomkhat chu va hi spay ho hi diam. Ihung podoh u chu, gari a na, jeep ho a koi hung lah uvin tin ahi ne, first ama lai lhun u chu. Che first ama la chu chomkhat pi ka um kit u kei hi koima toh la kikheu thei talou na. Hita chu ka u teni nung nunga chu um a, an le tui a lah hon jong ne, ne nom lou a, kam kalungthim kalunggel a. Kakilhonpi ho hi, athi jou kia chu kamo gel a kagel na. Amo ding bou ahilou le, jan la ithil to ti ho chu kagel na, a chu ipi ti ham hai jong kihai thei talou na. Hinkho chu ki. Ai, kahung hindoh na na vang hiau kithil le nom jon te kati jin tin le, ka u teni chu lhamon mon jing chu. Adam sial na ve iti pipi jing un na. Chomkhat jou a hin. I Moreh langa nache thei ve tai ti, Moreh langa hi, hapta khat lang ka um ve, hapta khat val lang i um sa u. Chuin in langa che dinga hi i kilheh to ding tiu na. In langa che dinga hi ka um uva ka kigel a chu. In lang kilhung le, hung kipat doh a ji toh hung kihung na. In langa nung che a changa ka tun ding chu, ipi ti ka gel ham. Jan lhah mama chu kithelo le nom inte tia hu ka gel na. Ta in ka lhun ding chu, i hung doh a ta khat na hung kipat doh a ta in a i changa ka lhun ding chu. Ipi kiti momo nam ti chu ka gel ta chu. Ka hinkho chu, tham a kihin doh vanga chu, athi tabanga kigel gel ji. Hinkho man dan chu nom thei talou i chaten. In i lhun, in ka lhun la ka chaten ma neo pan ka pa ahung hoiya nan dalhah ma tina. Chuva chu. Ei jang kikap thei talou, ti chu hai lou a, kimo um ei ti. Ei bap chi o ka chapa hon, ka pa la am, pi bola nang na changa na hung ham na. Pra ka pa nan dalhah ham an ti le chuva chu hin. Hai thei lou va ta, a ki um phat na chu, i jan kit u na. Ko soi kha i jan le leu le tham khat chu. I koma thusei ding chu, mi in ko te na kha ta chu ke, a boina na. Koima cha na sei thei lou da te ei chu. An tham khat nan sei jong le, kihin, i hin dan nop ji talou na. I tham khat ki um ta le le ngai ja chom khat pi hi. Ta chu imo vet na nop nop na hin pui man sa ka nao neo pin jang hi. Neo na lai tho na, kum 1 val bep ma hi. Hichi toh ang chun, amon, ei vet pi jing ta chu kei koma jang am sa talou piu chu ka te. Ni changa ei ka lhun vang chu nom lou da. Lampi, gari a ka lhun kon bin jang chun ka kigel e ye, ta hi kilhung le ipi mong mong kiti dam ti chun na ka kigel. In lhun ding jang chu ha ka sa. Ahilou ngap le, ajan tah chu thi ding kithi kom ngap tale tiang chu kagel hi jong le Pathen in. Inia kani hana kathi ding chu adei lou hin tin na. Khat beh chu chapang ho chate ve dinga chu na hi hoi hoi mo hin tin jong le mi chujat ka u te, kanu ahin kei khin kajipan kanaopan. Mi chujat lah a thi ding chai kei a ka um u hin hinla kajipa bou in na. Ahinkho chan chu atamjo kahin doh jong chu na kakipah in Pathen kathangvah. Hiti chun kathei tan na. Moreh kahung lhung in. Henge, kipa me tunia hiche isopinu athusim hi ajipa toh vaikun doh khoma ajipa phai sunga hung thia ama in alhun chu igel lai le mihem hi na dingin chun athoh kha in koima thoh ding jong nom pon tin. Hichu aman athusim ahin seina kon alungthim hi kitin tuntun a ahin seidoh ahin. Ale tua hi thudoh khat nei kit le hen na. Nang nahung jamdoh jou a, chukit teng le chekhompi jouse nakikhen thang jou nung uva hi, napa lung hi na, ichan, hoilai a um a, ahilou le, amun a chu umdan ham, koin alahdoh ham ti hi, nangin nana het kha? Kahet lou chu la dop lha u chu na, akimu chu hin, ai, chujou a chu in jong kin hung vet talou na. Jingkah a vang chu kei kahung doh gate kavet in chun gari jong chu kihal lha hitan na. Gari chu kivam ta, lung ho jong chu macham talou pi. Kapa lung jong kihon jan a adop lha han hin kajipa le kanun na. Jingkah gate a pat kahung doh a kavet chu kin kavet in hile gari chu kihal lha sa hi na. Lung ho jong macham talou. Oh. Koin alahdoh ham, koin apudoh ham ti jong nahet talou na. Hiche lou lou na pen chu ipi ham tile. Hiche a mi ho hin, apa lung chu ipi ti ham ti kha chu anei thei ding ahi a chu na. Chu iga doh hin tin tuin aban a hin, ani sei kit le hin. Tua naloipa toh, hiche ambulance sunga na, ambulance sunga chu naloipa umchan navet nalah ta ti na, athohna pa lah a chu nangin napuhnat pen ipi ahi dem ti nasei thei dem napuhnat pen na. Kaloipan na. Asunga chu, aman a. Kei chu adamlou kahi jeh chun na. Aman mala, ambulance ho hin vei van na. Glass ho lian hin chun. Kon in ne na. An sit noi kon in ahi ne. Ajo khat le aliang le ho ahilou le mol ho chun na vei kha le na. Chese, ta chu. Kon tang, kon tang, itin tin kya. Hinge, hinge, nang ja, katin tin le. Ama, keiho kabon ma kakon u chu na. Hijong le, ivet vet jing chu kajipa chun na. Neikhohsah ran ran chu. Ivet vet jing, keng. Ipi hile la, tunin la, kihing doh pon te ipi ti le tamo, katin tin. Ipi hile. Sifa, itao uva na, taona teilou chu, ima um talou. Ai chi, henu, kin jong kajipa chu, athi dinga na. Pita ibol dan u chu, eijong kihing talou dama, athi dinga chu pung gel kagel na. Aman jong, hita chu ivet ji chu, ama chang sei talou pia kajipan. Ama kicha tho in na. Pasal hi vang chu min hi chu tibol i um deu chu na, ama lung neo tho in. Kin jong ama kavet, aman jong kei ivet chu. Jong le. Akhah dan chu hiche, hichang chu ilungmit a na mang lou ahitan tu chu kei ai. Ikhohsahna vang chu na. Le mama na sukhan te kon in na itin ten. Amchan chu kimang chu agot na. Chi sei pet tang chu. Window a hung kaldoh chu mar khat a asut kit an, ate phasam an sut an te na lai chu an. Hiva chu kati, kiti le, hita abol u jong chu na kalai na momo. Ikichat to na, thi hin thi sei momo among chu. Ithi dinga kei vang chu tichan isuh genthei u chu hah kasa ai bou ve. Akithi le na, ikikap le na, pet pet a kikap le, akithi khu nom hi chu, chu va sot tah pi isuh genthei u chu amun a chu. Chu chu hah kasa. Nge. Hichan gei hung kidoh lona chu ipi ham itile tunia hi, hitobanga hi nang sehseh nahi poi na. Aji toh mitmu changa nakikhen loi, ahilou le chun, agal kona thiloi tamtah um ahi in na. Hia chu tunia jong nangin napuhnat ding, ahilou nalunggel ding um hi akihi in, hijongle Pathen song puma nakilhep ma na. Tahi, ahinkho naman ding ahi ti pa chu, hichan chu nasei hin tin, tuin abana hin nasei kit le hen na. Hiche gal sunga hi Moreh a kona hilai Sangaikot na, hi ipi ti nang lhun ham, hiche relief camp ham tua nom nahi na ti ho nung hi, ave ho het thei ding sei chu na kipa te o. Moreh hi, Moreh, i kho chu Moreh hi nan na. Chang le Moreh ahung boi ding phat na hin na. Kan kute hin, ipi ti ham Moreh la aboi ding asei u toh ahile, keima chu ka kichat chat jing na. Khat na ho ka um jeh a, ka u teni na Sangai kona. Ka u pa, ka u nu um hi chu amani koma hin. Chomkhat ka um in e tiu na. Amani ka hin bel a ka hung hi chu ka hung le lai a Sangai kona relief camp a na. KSO a. Relief camp a pu ve lai a hin um tan i tiu na. Ka u te na pen a chu chilai relief camp a hi kana um lai. Enge. Tua hi lai hi chapang ho toh hin na khosa a na. Chapang ho, ale tu hin na ban a hin, ani chi ke hin chi chate ho. Hi tua hi gup na ti lom na. Chapang gup ho toh hin kisin a hin khomang na hi jeh chun. Tu le tu dinmun a hi, ipi ti nei le cha na kihol a na, alou le ipi na na toh ham, chapang ho hi ipi ti school na kaisa ham, ti pa hi, in sei kit na chun, pam ti o. Se chapang ho chunga hi kiboi tho, kilal tho kiti le. Ahahsa mama na mi chapang khat le ni hi talou kei a hi na, gom hi in. Hinla mi ni ho chu chi sangga mo na na, kon i vetpi in. Amaho chunga ajang na, kipa na len in na chunga kipa thu sei jou lou ka phong in. Chule pasal ni a hi service an ten na. Chapang hijat toh na um a, ka vah na ding ho na, hi gelpi uvin ahi. Eima ma cha tong thei lou thil neo khat beh kibol thei a sum lo thei a ka hi lou chu ami. Apa um lai pet na na, pa in, in a um mo mo chapang ho ve le amaho na. Jen le, an hon insung kin bou bol a i pansa ahi chun. Ka chate toh chun ka um chan chu i vet ni doh ji uvin le na. Chua a sangga mun a ni ka koi doh ta, pasal teni hi service an ten i vetpi kit le na. Ta, a neo pen le a u nu a len pen nu hi keiman ka kivet na. Sum le pai ho chu lo na them le ka kon na, ka lo. Ka ala a boi hahsa tam lut na den phat le ka u te na, hi sopi ho koma. Hitin a boi ta e, kin la la ni de ka thei pang ka ti phat le mon na. Boi lai lai chu i vet ji ven na. Hi sopi u le nao ho loi le pai ho chu i kithopi ji na. Hei, kipa mi thu chan geiya Pathen in mihem te ho hi, akinsuna ding ahilou le mihem te ho hi an ngol a koipui ti pa chu na, nang chunga jong imu in Pathen in thangvah in na. Tu in a ban a hin i che kit in. Nang tabanga meithai na, cha tamtah um a, aji thi hi tu chung hi um ahi in. Hiche amaho koma hi ipi lhamonna nanei, nasei thei am, ahilou tilkhouna thu nasei thei am. Ti pa hi chu hin sei in lang na, chun an khum kha hite o. Nya, loi le gol te ho koma kan sei nom chu na. Tu chung gal ji vangset jin chu ji te vin i dalha ta vin. Hijong le chate ho chu Pathen in eima, i hin so ding u na. I sin ding uva um ahi ta jin. Ale jong le taona pumin Pathen song pumin na. Chate ding, ya lu te na ma khu va, lekha simna diu hen nang ipi hile, imalam jouse chu, eimo kin ahi tan, thil dang imacha boipi lou va na. Chate bou chu kineppi uva, amaho aphat nu a chi uva thip mu, chi bou i ngaito uva, eihon athisa i gel gel uva na. Eiho dia phatchom lou ahi tan, eima le eima i kilhamon le chate chunga i kinep nau lentah chu i chate u ahi tin, amaho chunga kinem u tin, thil imacha boipi pou te, ti kan tin. Henge, kipa mi tunia, hiche i sopinu ahung sochat dan pa hi i gel lai le hin, Pathen hin, aji thi te jong le, ama hi kikoi hen lang hin le, chapang ho sim don te ti jong chu, Pathen lemchon hi tan tin na. Tunia achaina pen a, i seidoh nom chu ipi ham itile. Tua hi, ipu ipa ten tahchapa ti hin. Tunia hi nangin tahchanu nati ana. Chapang ho hi, mitso teitei ding, chukit ding le, chapang ho hung khanlet nau hi thing le, apa thakhel ding hi in na. Amaho chunga hi, na kinep ma, Pathen na bot ding pa hi, achaina pen a kitepna nom chu hin tin, Pathen in damna napen tin, nang dam thei in lang, chapang ho jong hung mi in tin, chuting le nang genthei neo si chu hung kile ding ahi ti pa chu, kinem lal lou hela, pan ala ding ahi ti pa chu, achaina pen in sei ui tin na. Tunia hiche Golui Muchi ana ve a, ana ngai ho jousen i sopinu a thusei emotion i vet ti ngai le hin, vet jou hi pu in, hichun hitobanga, ama tobanga, hinkho mang ho jousen, kingaise behseh louva Pathen i bot diu hi, achaina pen a kitep nau hin tin, hiche video i sem nauva hin, apan apan achaina chan hin ve a hin ngai ho jouse chunga kipa thu kahin sei hin, akit episode i sem uva, i kimuto kit kahse uvin, i umkom na cheh uva Pathen in damna eipe tauhen, kakipah e.